أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الأبدين ودهر الجاهلين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan sunat bagi orang yang puasa itu menyegerakan berbuka dan mentakhirkan sahur. Dan lagi sunat bagi orang yang puasa itu berbuka dengan kurma. Maka jika tiada kurma, maka itu dengan sesuatu yang manis-manis. Maka jikalau tiada dapat yang demikian itu, maka sunat berbuka dengan air. Dan sunat dibaca pada ketika berbuka itu, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afṭartu waghfirli. Dan sunatlah mandi janabah itu dahulu daripada terbit fajar. Dan lagi sunat mengakali atas sembahyang tarawih, yaitu 20 rakaat. Dan pada tiap-tiap 2 rakaat itu memberi salam. Dan lagi sunat pada bulan Ramadan itu membanyakan memberi sedekah dan membaca Al-Quran dan berzikir. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, la yanbaghi an taqtasira ala shaumi Ramadan fatatruka tijarata bin nawafil wa kasbi darajatil 'aliyati fil faradis. Fatatahassara idza nadarta ila manazil as-sha'imin kama tanzuru ila al-kawkabi ad-durri wa hum fi a'la 'illiyyin. Artinya jangan sia-sianya bahwa engkau simpankan atau engkau ringkaskan atas puasa Ramadan aja pada bulan Ramadan. Padahal engkau tinggalkan perniagaan akhirat, yaitu dengan berbuat puasa sunat dan mengusahai akan beberapa derajat yang tinggi di dalam surga yang bernama surganya Al-Firdaus. Maka jika engkau tinggalkan yang demikian itu yang sunat-sunat, niscaya menyesal engkau ketika melihat kepada derajat yang tinggi tempat kediaman orang yang puasa sunat itu, seperti engkau melihat kepada bintang yang bercahaya pada setinggi-tinggi tempat yang di dalam surga. Telah terjadi kebakaran di daerah turun jembatan Kayu Tangi Ujung. Jembatan Kayu Tangi Ujung belok kanan. Turun jembatan Kayu Tangi Ujung berbelok ke kanan. Dan lekas saja, amin. Nah, jadi kita telah diberi pelajaran oleh Syekh Abdul Somad Palembang bahwa berpuasa itu bulan Ramadan dan menggawi nang sunat-sunat. 10 hari sudah bulan Ramadan berlalu. Dari setahun 12 bulan ada Sayyidus Syuhur, pemimpin dari segala bulan, dinamakan bulan Ramadan. Bulan Ramadan bulan penuh berberkat. Artinya barakat, bertambah-tambah kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahala yang wajib 70 kali di bulan lain, amun di bulan Ramadan sekali dia menggawi. Nang sunat bilanya digawi sama lawan pahala wajib. Amun di bulan lain kadada nang kaya itu. Hanya ada di bulan Ramadan. Itu bicara akhirat. Mengaji Quran, berzikir. Dan di bulan Ramadan aja ada tarawih. Kada bulan lain tarawih. Kalau ada saking rajinnya nih, bulan Syawal. As-salatu jami'ah, salatu tarawih, rahimakumullah. Ujar mas sembahyang Isya. Bingung ngam kurang kampung. Masih bulan Ramadan aja. Kada bulan Ramadan aja. 20 rakaat tarawihnya minimal, artinya nang sadang 3 rakaat witir. Itu sudah nang sebertaan orang menggawi
mun 11 pengguru witir jar ayo mun hakun kada masalah karena paling banyak sembahyang witir itu sewalas. Tapi kada dabang menyering manggawe nang sadang itu sudah mbah 2 rakaat lalu 1 rakaat aja. Malam 16 lobo kunut teh. Lo kunut teh. Ya nang kadingat malam 16 imamnya baca Allahu belagu juga bang pulang imam nih. Allahumma Allah nang makmum ni kada merasa. Ya nang langsung apa? Nang lalu rukuk lah. Salingnya orang Allahumma hadina fiman hadait berkunut. Adanya rukuk mendusur. Betul itidal sujud dah pulang. Ada sadar. Bulan Ramadan kita ada taraweh. Jadi bulan lain kalau malam hari raya bertaraweh sidin. Maka dilanggar di masjid. Kadada. Tawak orang lambat tu kita. Wadai pulang urusan dunianya keluaran bulan Ramadan aja. Bulan lain coba aja jam 2 jam 3 coba jualan wadai bisa ada payu. Tapi bulan Ramadan itu ya Allah putu mayang bingka rumah macam-macam keluaran bulan Ramadan lagi berkat berkat orang berzakat banyak bulan Ramadan ya berjajal mencari mengambil zakat sekali dapat 1000 antrinya sejam dapatnya 1000 amplop bah bulik membuka 1000 mampas bongo aja pecah puasa 1000 bulan Ramadan aja berkat kata perasaan benar barakatnya. Bulan lain subuh pokoknya benar bangun, tapi bulan Ramadan bersahur dalam sebelah mata bangun itu nah bangun. Menangaran bilanya sudah jam 4:30 bangun. Masya Allah, sambil menyuap nasi sambil berokok. Kalau kada sawat imsak makan brokok tuntung bini pulang ditutui menyawati dia nang ada kesehatan puting habu lugur kada bini bergagah ini jadi kena mati ya kayak itu nah ya itu kesehatan rupanya kada bisa kalau mengguyang asalnya waktu nang rokok dimuntung imsak parah gugur habu ada bini panas guyang malah bini ya itu itu dikira nang ya itu tah menyawati tadi pan artinya sayang benar sahur tuh padahal ada yang sunat saja. Tapi bila sudah bulan Ramadan berlalu subuh jam 8 bingung kawan rajin jar kawan kurang ini jam 8 sembahyang hebat itulah berduha terus ya berduha apa bungo ya paduan subuh bungo lain ya. Artinya apa berkah Ramadan sampai ngaran syahrun mubarak keberkahan terasa mengutip dari khutbah di hari raya Idul Fitri di Masjid Jami bahwa bulan Ramadan bulan penuh berkah kata sang khatib Pak Haji Kiai Haji Husin Nafari. Keberkahan itu harus terasa di luar bulan Ramadan. Jangan sampai keberkahan itu hilang, ujar Siden. Bahasa kampungnya kita ini hidup jangan sampai kapulahan.
nyata. Siapa aja, lelaki kah, bibini kah, wadam kah, bilanya hidup inya ada katulahan, hidupnya beberkah. Tapi bilanya sudah katulahan, kada beberakat lagi. Sidin mengisahkan di saat Nabi Nuh mengumpulkan binatang-binatang, manusia-manusia, sepasang-sepasang, berkah terasa. Harimau kada menutui lawan kambing, kucing kada menghantuk lawan tikus. Artinya kada danang menghantamnya, kada danang bakalahinya, padahal bakerubut di dalam satu kapal. Biasanya harimau menghantuk kambing, ini kada. Karena apa? Keberkahan ada di kapalnya Nabi Nuh. Kucing kada menghantam tikus, malah bajakan 5, 10, 15, 20, Salawi 30, 35, 40, kucing tukop, tikus besar. Rame di kapal itu. Manusia pun, tua muda, bangsa mana aja kumpul di dalam kapalnya Nabi Nuh. Kada bakalahi, kada becakot. Nang sikung ini kelompok singa, ini kelompok kambing, ini kelompok ayam, ini kelompok itik. Ular kada menghantam tikus, kada menghantam manusia, semaian damai. Kenapa? Ada keberkahan di dalam kapal. Ujar Sidin hari raya tadi ketika mau khutbah. Apabila sudah keberkahan itu hilang, datanglah ketulahan. Ketulahan itulah yang menyebabkan keberkahan hilang. Oleh karena itu, Indonesia kalau hendak bagus, hendak nyaman, hendak surga, jangan sampai ketulahan. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan kuitan. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan dengan ulama. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan wali-walinya Allah. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang ketulahan hidupnya, keberkahan jauh dari dirinya. Berusaha kayak apa aja, ada mau bahagia walaupun banyak duit. Ada mau bahagia. Kenapa? Katulahan, ujar orang tuh kualap. Kualap ngarannya. Amun seorang makan soto, kuitan jauh di desa, dipikirakan, diganang-ganang. Jangan sampai kuitan rumahnya reot, nyiring. Iya kan? Seorang makan soto, sidin makan baras pembagian. Itu gitu. Sekali aja makan sehari. Seorang hari-hari soto, sate, sop, rawang, ayam kentuti, apa? Kentuti. Nyaman-nyaman. Kuitan makan di kampung halaman, sedih. Ayo. Seorang laki-laki harus berpikir, setidak-tidaknya kita anak-anak muda ini rancaki minta ampun lawan kuitan. Tuh habis jalan sudah. Minta ampun, minta ridha. Kalau sidin sudah meninggal dunia, rancaki mahadiyahi sidin. Biar Fatihah 4. Fatihah wallah al-falaq an-nas, tanda kita waladin salihin yad'udah. Anak soleh yang selalu berdoa sadan abah dan mamanya. Ini Mbak Kuitan meninggal mengirimi setahun sekali. Itu gin hatam acara hawa seorang di luar tamu nang membaca. Tuan guru membaca Yasin
tuan guru, baca tahlil tuan guru, sorangnya pang berokok. Jadi mengirimi kuitan tuh lain seorang. Biar Fatihah 4 aja atau umpamanya salawat aja, kada kawat jarah kiriman barang sampai. Karena kuitan kita lebih mengharapkan bantuan lebih ketika beliau sudah di dalam kubur. Itu lawan kuitan. Bebinian jangan sampai bila sudah bakawin belaki, laki nyawa tu disuruh berhimat melukupi nyawa kuitan inya kada diherani berdosa beginian. Laki nyawa tu bila bakti lawan kuitannya sewaktu hidup ada kuitannya mbah mati dihadiahinya untung nyawa bisi laki kayak itu. Ikanda laki hendak bersedekah lawan kuitan awas pian. Bila pian bersedekah lawan kuitan malam ini belum kada bersedekah. Oh, sakit kepala laki. Aja bari lebih mama, bari ke abah, bari sedekah aja bila pian bersedekah ulun kada bersedekah. Istiharah nang laki bungol mana. Bersedekah aja ya. Orang bila laki anak bersedekah lawan kuitan dulung kadusah pian minta izin lawan ulun. Duit pian. Itu mari kita semarakakan paling kada minta ampun sama orang tua. Itu paling kada. Kemudian orang tua yang tinggi hatinya, sabar jiwanya, ridailah anak-anak dia dunia dan akhirat. Rugi kalau bisi anak kualat, rugi kalau bisi anak durhaka lawan dia. Terus di hati pian aku rida kepada anakku dunia dan akhirat. Maka apabila kayak itu nang anak lawan nang kuitan insyaallah hidupnya berkah. Kenapa? Dalam ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Selesai orang tua, ulama. Jangan sampai ketulahan lawan ulama. Maaf. Jangan sampai ngambil ilmu itu langsung Quran hadis meninggallah ulama. Ulama kada diherani, ulama kada dihargai. Langsung ngambil ilmu Quran, langsung hadis. Guru yang melajari kita bahkan kita hual. Kita debat, kita salahkan. Sungguh kalau itu yang terjadi, tunggu keberkahan akan hilang. Kualat akan datang. Baru-baru tadi kita mengadakan haul Kalimantan Selatan punya Datu Kalampayan. Ulama besar, tokoh wali Allah Ta'ala yang nyata karamat-karamat, bahkan ketika beliau meninggal dunia orang kada pagat ziarah. Kamu adalah suang melihat orang ziarah pagat. Kada siang, kada malam, kada pagi, kada sore. Ada yang datang minta doa kepada Allah ini, ada yang datang minta ini kepada Allah Ta'ala. Beliau pun meninggali Kalimantan Selatan sebuah pedoman fikih dalam ibadah. Kitab yang bernama Sabilal Muhtadin. Tertulis di dalam kitab tersebut fatwa dan pendapatnya ulama, berarti beliau telah mengajarkan kepada kita hargai ulama. Apa kata ulama? Karena ulama ahlinya Al-Quran, karena ulama ahlinya hadis. Kita hargai mereka. Jangan baru bisa belajar bahasa Arab, baru bisa belajar bahasa Al-Quran, udah langsung ambil dalil di Quran, ngambil dalil di hadis. Ntar dulu, tunggu dulu, kita tanya sama ahlinya. Begini pendapat ulama, itu yang kita pegang. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun.
Apabila sudah masyarakat kada lagi menghargai ulama, kada menghargai wali-wali Allah di muka bumi ini, tunggu keberkahan hilang, kualat akan datang. Apalagi timbul generasi-generasi yang sudah anti tawassul, anti ziarah kubur, anti maulid, anti salawat. Orang-orang ini telah kada menghargai akan wali-wali Allah, akan para nabi, para rasul sallallahu alaihi wasallam. Mari kalau hendak menghidupakan Indonesia bujur-bujur hidup, jangan ketulahan. Bisa. Jangan ketulahan. Kadang nyamannya ketulahan yang malam yarda biqada walam yasbir ala balai walam yashkur ala na'mai falyatlub rabban siwa di wal yakhrut min dunyaya. Orang ketulahan begini. Kata Allah, kalau sudah Allah marah, jangan betuhan aku. Kemana pang lagi? Sugih minta lawan siapa? Tuhan. Nyaman hidup minta lawan siapa? Tuhan. Falyakhruj min dunyaya. Jangan bagana di dalam dunia ulai di Tuhan. Iya, hidup kada nyaman lagi. Duit 750 triliun. Lagi gak sambat. Kalau itu di kita. Tapi ketenangan kada ada. Kenapa? Walat hidup. Kada beberkat hidup. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihim Allahu bi salati baliyat. Nanti masanya akan datang atas umatku, kata Nabi, mereka kada menghargai lagi ulama, mereka kada lagi mendengari fatwanya ulama, mereka bahkan meniadakan fatwanya ulama. Allah akan turunkan bala musibah walak datang. Allah turunkan bala pertama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Berusaha ekonomi kita turun, hancur. Keberkahan Allah cabut. Hanya satu kesalahannya, ketulahan sama ulama. Sallallahu alaihim sultanan zalima. Tuhan kena Anda, para pejabat-pejabat negara dan pemerintah itu semua memikirkan diri mereka sendiri, zalim dengan rakyatnya. Apa salahnya rakyat? Kualat dengan ulama. Wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Dan akhirnya saking kualat ketulahannya, mati kada beriman lagi. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Udah Nabi yang menyampaikan bahwa nanti akan ada masanya. Jadi mari jangan sampai ketulahan. Kuitan dihargai, mintai maaf. Ulama datangnya belajar, betakun, jangan langsung bebaya bisa, ya nang lalut hanyar bisa bahasa Arab sedikit koyo benar sudah ditaksin, waboha, disikong kulili dasar, disikong ulang, mewadai kalau buka una pala, jadi jarang orang lain, mai untungnya bisa anak ya, bisa bahasa Arab. Rupanya nang memuji ini bunga jadi Quran sapo kartahu wadduhan. Tiga orang pemuda nang hanyar bisa jua bahasa Arab munjun di rumah pembakal. Pembakalnya ada bisi anak biniannya. Munjun begara tantara tariqun alaina ngetarik kasih gitu tariqun alaina menarik kasih. Jadi jarnang di nomor 2 pulang
wa wahabna lahu ishaq. Jangan gancang wawah beuna. Jangan gancang wawah. Jadi nasi komplang iwak apa yo kira-kira nang di bawahnya ini dina kono benar. Laisa kamitslihi iwak lais. Hanyar bisa bahasa Arab. Koyo benar. Tariqun adana. Oh syah. Wah, si pembakal bukan pesantren pamunjun. Wa wahabna lana laisa kamitslihi syai'an. Lalu ayah buka Quran tuh. Lalu memaham sorongan. Gitu. Karena membuka hadis pulang, memaham soronganan juga. Belajar lawan guru di debatnya. Guru di debatnya. Seorang bisa hadis sebebutinannya. Belajar di debatnya guru. Padahalnya bongol perguruan. Datang di mana ya jadi ulama, datang di mana ya berkat, datang di mana ya bisa baik. Atulahan non perguruan. Lawan kuitan ya sudah ketulahan negono, apalagi lawan perguruan, apalagi lawan Rasulullah. Kita banyak dosa lawan perguruan. Mana kita nih kalmayit fi yadil ghasil, nangaran murid telah kayak orang mati di hadapan tukang mandi. Kada bisikahan hendak kita napa menggawi dulu hanya kepada lawan perguruan. Lo peneng kepala perguruan. Orang bepadah dulu hanya menggawi, nikada menggawi dulu hanya bepadah. Lo bingung ulun guru kawin pulang ya lo pengen kayak pacaranya guru supaya bini ulun yang menyangit dari pangulun amalan jadi kena guru ndak doakan yang mati aja sudah nyata nyawa selamat. Banyak dosa apalagi lawan Rasulullah, apalagi lawan Allah Ta'ala. Amun kuitan kita nih jalannya ridhoi anak. Oleh karena itu pulang kuitan ada nang kada sabar kasihan. Lalu tak ucap sumpah nang kada bagus. Doa nyawa jadi hantu ya. Kabul nang bedahulu didapatinya siapa? Kuitan nih. Kita nih mendoakan anak kagak nyawa jadi hantu. Bujuran kabul. Ketoknya melawang malam pertama. Nikomnya. Orang doakan nambah bersyukur. Doa jadi orang sugih. Akan menyangit tuh berdoa bihiman. Doa nyawa jadi bihiman itu. Doa nyawa jadi orang alim untung menyangit tiga bang. Cangkir di sipah. Sangit kira kawai. Kuitan penyangitan. Jangankan anak si kucing sipak sih. Tapi nah ini. Bila silin berdoa, rumah doanya nak bagus, walaupun menyangit, nah bagus kayak itu dia sudah. Penyangitannya nih disalurkan sekali sangitnya, tapi doa nak bagus. Nah, jangan boleh tengah malam naklah, subuhnya boleh. Subuh boleh, subuh. Ujur jua bang, jangan tengah malam subuh. Naik subuh udah nyawa kayak jadi ulama masih lon abah dan jadi ulama jadi anak melulu biar nih bahaya pulang kan saraba salah aja padahal kuitan tuh menahani emosi dah kasihan menahani hati nang sangat daripada mendoakan jadi batik jadi anjing ngalihan pulang di mana kurungannya. Oh kada kegampangan kita nih mang kada bisa anak kalau kesek coba bisa anak. Kadosa ngalih, ikong nya bisa anak. Sikong labakian, sikong bebinin, sikong wadam.
apa ikam menggaduh? Ini jadi orang saleh, ini jadi orang saleh, ini jadi orang saleh ngaleh. Apalagi pergaulan zaman ini. Disuruh masuk pesantren, kada mau. Sampai sudah nang abah tuh merayu, nak sekolah makai di agama, nyaman ikam kena hidup. Ikam nakai banyak berisi ilmu, tak untung hidup pada banyak berisi harta. Ikam banyak berisi ilmu, harta datangan nakai. Tapi mun banyak berisi harta, ilmu kada datang nakai. Banyak orang sugih tapi bunga, kada mau datang ilmu. Ajan sepaling-paling sugih orangnya. Hayya 'alas shalah, asyhadu an la ilaha illallah. Tagur orang kawan salah, jangan kawan sadar pada salah. Tes 1 2, tes 1 2 3 jarah. Sugih aja tapi bongong. Sugih tapi bongong. Kada gampangan sugih tapi bongong. Kesupan nih, orang kada berilmu. Bukan HP larang benar, gitu. Berapa HP itu ya? 30 juta. Jadi kan tukang warung, kartunya ada aja. Buat akan gitu. Beda pintu sinyalnya ada aja. Buat akan sinyalnya jualan bongong. Sugih tadi bongong. Maksudnya nang berjualan ini sinyal ada kan? Mungkin dadek perayaan nukar. Maksudnya nih. Sinyalnya buat akan belajar. Apa buat sinyal? Bongong. Orang bongong tapi sugih. Orang alim datangan aja rezeki. Jadi nak ikam nakai baik banyak ilmu nakai. Anak kita telah kita warisakan kepandaian lawan kebisaan kebagus itu daripada diwarisakan harta. Julunginya kebisaan bisa napa? Bisa ulah rumah. Ada beganangan kita hidup nyaman, betul tukangan kayaknya. Julunginya kebisaan menabang pohon nggak bisa. Pohon tuh bila kada bisa menabang ikam dirabahinya pohon. Kada bisa menabang. Ya Allah. Sekolah tinggi-tinggi kebisaan kada arti gua. Sampai kalah sekolah. Tapi kada ada kebisaan. Yang penting kebisaan mau aja berduit. Daripada diwariskan harta uang 10M habis. Makan minum perjalanannya batu pak bisa dia. Apalagi nanti makan itu deh. Tapi mau ada kebisaannya napa kan. Lawan kada tapi pengoler tah menggawe. Nah itu dia julungnya lawan anak. Insya Allah ilmu disuruh kada ini. Nah maka ini dia sudah jema abah mau dah abah buyak juga sudah madai. Maka ini dia ikam begawi abah sekolah. Mau sudah dah. Apa disuruh sekolah kada mau pengoler benar ikam makailah masuk pesantren. Abah nang mau kosi aja biar berpanas hujan abah. Yang penting ikam sekolah abah nang mau kosi. Pokoknya ikam terima belajar aja. Insya Allah bagus saja. Ada ini. Nah mau benar abah maka ini dia sudah makailah. Ikam begawi berpanas hujan abah nang sekolah. Abah ini kan tapi tahu juru kon mandi wajib. Iya. Iya kan? Zaman sudah. Jadi disuruh sudah ridhoi aja lagi. Didoakan kuitan. Takkan wali-wali ada nang menyumpahi wali-wali. Walilah itu ya. Nang dikubur nih tuh. Nang mati nih tuh. Nang kata bisa ada apa-apa nih tuh. Akatudahan pun. Wali hidup dalam kubur. Aja tidak, jangan wali kurang kuburan muslimin itu nah hidupan lah lain hadupan anjing. Buktinya mereka hidup kita ziarah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Bari salam. Jadi jangan dikubur aneh harakan. Cakap bimbem jawab. Ziarah malam jam 11. Kira nang berziarah ini nang buka tak kami percaya aja. Kumsolom ya berkah.
Mendengar orang diziarah ini. Bari salam lagi Nabi bilangnya ziarah. Karena nang mati itu kayaknya bingung binatang apa jinya nang lewat di atas ini. Keberkahan itu sudah pergi. Bulan Ramadan telah berlalu. Bahkan seandainya umat pun tahu kata Nabi, berkatnya Ramadan itu luar biasa, mereka kepingin setahun suntuk, setahunan Ramadan semua. Pahala wajib aja 70 kali pahala di bulan lain. Kita sembahyang zuhur sama 70 kali bulan lain 70 kali dulu, kita nggak ada menyamai bulan Ramadan. Sembahyang sunat bulan Ramadan sama sembahyang wajib pahalanya. Membukakan pulang orang berpuasa sama berpuasa, jangannya pecah terus. Pecah terus kasih puasaan. Kenapa gawiannya membukakan orang aja? Itu ngarannya liwat pintar. Ya bongo. Liwat pintar. Nah, jadi mari kita sama-sama menjaga jangan ketulahan. Jangan sampai ketulahan. Kita kada tahu. Keberkahan itu hilang hanya sebab ketulahan. Orang ketulahan juga mari nyaman hidup. Kisah di dalam kitab. Ini langaran menyumpahi lipas itu bilang hapus. Apa jua lipas di rumah undan nijar. Apa jua Tuhan bola lipas gara berguna lalu malah penyakit nang ada. Gurunum. Pas dari. Itu kemarin obat kada dalam ampihannya. Dokter mana aja didatangi, rumah sakit mana aja dielangnya kecuali rumah sakit bersalin. Minyak kali cocok juga paman garingnya. Sekalinya datang ke rumah tuan guru ini kasap ya. Ikam di sini ketulahan non lipas. Kamu ketulahan non lipas. Makanya peguru kacak lipas masih biret. Kasayakan ke awak. Nang kaya membuang kalimpanan. Ngarannya tambah sakuhun. Ketulahan ngarannya kayak ketulahan. Ketulahan non lipas. Pas garing. Nah itu tadi Imam Ghazali menyuruh kita agar supaya kita bulan Ramadan itu jangan menggawi nang sunat aja dan Ramadan sudah berlalu itu. Kemudian jangan puasa wajib aja bujur jua, puasa sunat pulang digawi. Dan hari-hari yang sunat mempuasakan dia lagi sangat besar kelebihannya dan besar pahalanya dan kemudiannya seperti yang disebut di dalam hadis Nabi SAW. Yaitu beberapa hari pertama hari Arafah, orang wukuf di padang Arafah, kurang nang wukufnya ada sunat puasa, nang ada wukuf sunat puasa. Kita di Banjar sunat puasa 9 Zulhijjah. Kalau nang bahaji itu kada disunatkan puasa karena ini sibuk dengan pekerjaan hajinya. Kemudian bagi yang lain daripada orang yang mengerjakan haji itu hari yang ke-9 pada bulan Dzulhijjah karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Arafah ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dah." Puasa pada hari Arafah itu diharap daripada Allah Ta'ala bahwa menghapuskan dosa nang tahun dahulu dan pada tahun yang kemudian. Jadi muka belakang diampuni. Puasa apa? Sehari Arafah. Hari raya misalnya hari Selasa, nah hari Senin itu puasa tak? Arafah sehari. Kedua hari Asyura 10 Muharram, yaitu hari yang ke-10 pada bulan Muharram karena sabda Nabi, "Siyamu yaumi Asyura ahtasibu 'ala Allah ayyukaffira as-sanata allati qablah." Puasa pada hari Asyura itu diharap daripada Allah Ta'ala bahwa menghapuskan dosa pada tahun yang dahulu. Maka dosa diampuni. Ketiga hari Tasu'a, yaitu hari ke-9 pada bulan Muharram juga. Jadi 9, 10. Karena sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu,
la in istu ila qabilin la asumanna at-tasi'a bermata sallallahu alaihi wasallam qablah. Sungguhnya ajar Nabi, jika aku hidup kepada tahun yang akan datang, niscaya aku puasa pada hari yang ke-9 pada bulan Muharram. Maka beliau meninggal. Jadi kada sawat puasa 9 Dzulhijjah, tapi begeretek berniat baucap sudah siden. Aku panjang umur hari ke-9 karena puasa sudah siden. Nah, lalu disuruh kita bertahan sunat hukumnya puasa. Senin Kemis bagus puasa. Nyata dulu pengeluaran tak kurang. Iya lah. Yang banyak di puasa aja hidup nih. Kalau nya mangabulakan terus, lo nafsu ikam keteter. Ikam anak sapida, ikam pikirakan sampai dapat sapida. Ikam anak kendaraan, ikam pikirakan sampai dapat kendaraan. Ikam anak anu mobil, berpikir ikam sampai dapat mobil. Uyuh hidup. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nang seberapa ikam kawa aja itu, nang ikam kehendaki nyaman begitu. Nyaman gitu. Bisi duit misalnya 500 juta, kawan nukar motor, mobil nih nang 200 juta, tukar duitnya aja. Nyaman aja berpikir. Ini bisi duit 500 rupiah. Hendak menukar anu Alphard. Ya nang hidup lalu terlipat-lipat dah. Kemampuan kadada lalu uyuh hidup mengumpulkan duit membayari bayaran si Alphard itu tadi. Nah, nukar baju kah lihat duit aja, bila duit ada tukar, bila kadada udah siap tahani. Manahani lebih nyaman daripada berhutang-hutang. Weh ini pulang berhutang-hutang ikan kemana juga pinanya bila berhutang 1.000 bayar 2.000. Nah, kurang cari nang berhutang tuh 1.000 bayar 500. Sakit hidup ini. Kenapa berhutang? Bayarnya belati. Sakit hidup. Apa semua sumber? Kada kawa menahani. Mun kawa menahani ayo ja sugih. Urang mana aja sugih asal amalakan hidup tahane. HP berganti-ganti. Tukar dulu pertama 10 juta, ada model hanyar pulang 10 juta tukar pulang, ada 40 juta tukar pulang, duit atau 1.000. Ya nang peneng hidup mikirakan hutang. Tuntutan zaman pulang ini, anak 12. Bah betin be selawar aja hamil bini, kenapa? Saking suburnya nih. Belum lagi ongkos susunya. Kurang bahari susu na ada jadi pala. Weh ini hanya lahir susu anu sudah, susu napa? Susu ulahan saja. Bahari susu upah tukang. Nah, karena bila kada disusuakan apa bet? Apa sambatannya? Apa? Mangkar apa? Mangkarna. Pokok sakit. Ya napas anak guring abahnya emang gantiakan dulu satu mat. Abahnya menggantiakan satu mat. Mangkar sakit. Jangan manusia kucing kabilanya kada menyesuaikan lawan anaknya kucak-kucak ini minta susu. Minta susu anu gitu. Nah itu aja. Susu umanya 2 tahun biar Tuhan batasnya menyusu nih. Karena bila lebih pada 2 tahun mewarisi anak itu bungul. Apalagi umur anak 10 tahun masih menyusu nyata bungulnya. Nyata bungulnya gitu. Nyata pada bungul 10 tahun masih menyusu. Apalagi yang masih imut sudah menyusu lagi. Liwar bungulnya besar oon. Nah, itu Tuhan sudah matur. Hanya jam 8 kurang 10 aja. Jam 8 ini kita bisa. Bagian bang jam 10 bisa ya. Nah, iya lah. Orang bahari mbah lahir napa dia mau akan paling makanannya napa pisang leh. Nah, dipikir-pikir itu aja. Oh ya ini macam-macam cocok kayak lalu terutang.
Orang bahari, ya Allah, lampin bau ulah aja. Mbahnya nang sudah kain, beputing bejarat sedikit nang supaya menjarat itu aja nasihat sudah. Wah ini, no ada alatnya. Mun duitnya ada silahkan nukar nih duitnya dedeh. Napa ngarannya teh? Pupuk. Arah? Popok. Mengpopok begonol burit anak. Popok. Pempes apa? Ulun ini tapi bisa sudah. Berbahasa kayak itu pokoknya ini koyo bahari napa dah orang bahari baolah kayu jatuh apa dipan maka ada kalau ditunjukkan kain itu lihat kain supaya jangan santuk dadanya ini wang kayu di situ dintayakan batis supaya melajari berduduk rabah kata weh ini ada khususan nang berjalan beremot terpulang emun kawan nukar silahkan ini kada kawan nukar dipaksakan juga orang bahari coba ayunan dipukung lebih kencang awak anak goringnya genang kalau sawah pulang bolah anak abah mamanya anak kuring bangun genang sambil mayun membatis laki di atas bini di bawah batis kayunan apa pun kalau di ayun menangis anak ampe dia nyaman kagak ampe menangis jadi bagi saya lah kasih apa ngajar orang bahari bahari itulah buku sekolah kah buku matematika itu dua bukunya IPS itu dua bukunya jadi salambar buku itu catatan menyeraput di situ matematika iya IPA iya ini IPA lain EPS lain catatannya ya tuh harta baca juga atau baca ada orang bahari salambar aja bukunya segala matematika catat batu pulang pelajaran agama di situ dua bukunya jadi sebikin buku ini jangan dibawa kasihan orang kada berduit lain juga orang kada berduit tapi alim bila ulangan terdahulu menjawab lakas benar ulangan paling 15 menit dapat menjawab semuanya apalagi BS saja betul salah tinggi kalau alih-alih paling masih itu nanti belakang karena pertanyaannya itu juga tapi ngalih juga ABCD bahkan ini belajar buku sebutingannya kesian itu aja adanya IPA lain iya itu ya Allah turun sekolah bingung cari di tas terbawa kolmek kalau banyakan buku kanakan ini sekolah tapi nanti berhemat masih sudah datang sekolah tas besok bangsa sapu gitu bahari istirahat aja buku di tangan orang belanjaan seorang baca buku aja anak belanja duit dada jadi tontong guru melajari ya Allah ya kok lucu juga ikan lucu juga lewat keluar kota tulisannya tuh Jako Gian jadi jar biniku siapa Jayan Jako Gian aku Jako kan hendak durhaka lawan guru SD coba hijau
N. Apa aja kau bacanya? Jayan ya. Jayan ya. Orang sekolah SD aja. Nukar tango ini berapa ya kok? Tango. Teh ata. Engong. Tenggola bacaannya nyetango. Nanti orang indah ketulahan non paguruan deh. Siang guru malah jari. Bisa. Karena Allahu Akbar. Aku tuh sekolah barilah kelas 6 aja Bang Hampir. Tapi Bang rapot 10, 9. Nyaman-nyaman aja Bang bahari bahasa Inggris gitu dah. Wah ini asli bahasa Inggris. Oh mampu ikan aja. Kata gagampangan ini bahasanya Inggris. Good morning Pak. Mau bongolin ke sini dasar bujur banyak nang kuning di got situ. Good morning Pak. Bukan good morning sudah. Oh, SD lagi bahasa Inggris sudah. Wah, ada bahasa Indonesia itu kan bahasa kampung aja nanti praktekan. Menulis indah bahari itu lah. Nah, buku tuh digaris di tengah dulu lawan pensil. Jadi huruf besarnya tuh di atas, huruf kecilnya di bawah. Hemat, pangkal, kaya. Oh, bujur dia aku orang engken pasti sudah. Bujur awal lusakan ya orang engken pasti sudah. Ya kan udah keluar duit, tambah terus duitnya. Hemat, pangkal, kaya tadi Bang. Bahari lah. Sawat dia sekolah SD sekolah duit. Betul mana jabah pesantren yo. Bujuran lagi datang pesantren almarhum Kai Guru Muhammad Sani atau dikenal dengan Guru Tani. Bapak kamu sekolah di sini misalnya, nilai tinggi, rapot tinggi, sekolah di lain aja. Ya aku ini mentes. Kada kaya, belum sekolah di sini. Rugi kamu di sini sekolah di sini. Kada berduit, kada bapak biar aja kok. Amun ada itu masuk aja. Ya guru tuh bisa juga mentes mereka heran-heran ya kan. Jadi kepada kekawanan pula nang SD inilah nang pernah aku salah, pernah berdosa berelaan lah dunia akhirat lah aku nyata sudah merelakan buah ikam. Kenapa buah ikam mereka salah? Ada kekawanan tenang terdapat. Kalau tina aku kata pinandu ikam kabelamak moha lalu aku bingung iya lain ya kok. Ikamnya pasti jabang minando. Paling banyak ketawanan itulah 2 kali 4 kali 2 8 kali 7 berapa? Ya 50-an lah meja itu rajin lah. Insyaallah aku mendapat kawan pinan 2 jabang. Aku sebutin entar lah habisnya. Maklum akan lagi SD. Oh nakal luar biasa. SD ngarannya. Gampangan. Berhari paling gancang besangol 50, 100 itu kan kalau makan soto. Wah ini cobaan dari 100 bongol gitu. 100 rupiah menggonol neng itu. Gonol duitnya andal. Itu aja. Awat nukar, buras lawan mie. Sambal padas, ya dah. Nasi sop, kanyang parut. Boleh berjalan. Jadi dia kawanan itu kawan hojar nang ceramah nang memberi pengajian. Besar itu kawan. Itu baharinya tuh jar ini jar main kolektor jar ini. Ini besar itu. Oh aku main kolektor bidik. Pada gelaman jahe kawan belum kayaknya. Artinya apa? Mudah-mudahan
generasi-generasi muda. Tuntut ilmu. Banyak bisi ilmu daripada bisi harta. Tenyaman itu hidup daripada banyak bisi harta tapi dikit ilmu. Orang dikit ilmu tuh bungol. Biar sugih tapi bongol. Aku akan menggaduh ilmu daripada menggaduh harta. Kalau menggaduh ilmu seorang dijaganya, kalau harta seorang yang menjaga. Hah? Ada kegampangan bisi duit misalnya 750 triliun anak di rumah sarwan kada kakaruan. Ya kalau berjalan ke tepi karuan. Kan saking sayangnya lawan harta. Kendaraan buruk ya nang lalu rantai, barantai kepitingnya pun kayak sandal. Oma bilang hapus beremot nang kicil itu bilang bila digapet. Ini omah mana kendaraan ini dah. Digapet apa bunyi? Omah mana? Inanang model omah itu bang. Penyinggungan cerita. Padahal ampunnya juga namanya japet. Dua hati-hati dengan duit ampunnya namanya japet jangan berbunyi. Wali maling namanya japet berbunyi. Nangaran motor lah, bungol. Buring, ya Allah, beikat batis lawan kendaraan. Kesayangan non harta. Iban meikat batis pulang. Subuh bangun, ban tinggal, mesin yang tak maling. Betulis pulang dibantu raja aannya. Orang-orang ini campur bannya apalah merengek sampai kapal. Tinggalnya banyak kawajan para maling soal ban sebegini nih. Jam 8 lewat sudah. Jadi kita memulai malam ini pengajian dan kita alhamdulillah masih diberi taufik hidayah oleh Allah berkumpul di sini. Nah, mudah-mudahan kita doa sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Kalimantan Selatan khususnya, umumnya seluruh dunia jangan ketulahan. Ketulahan lawan Rasulullah, ketulahan lawan wali-wali, ketulahan lawan ulama, ketulahan lawan abah mama, ketulahan lawan laki. Mudah-mudahan kita semua jangan sampai ketulahan lawan laki, ketulahan lawan abah mama, jangan ketulahan lawan ulama dan wali-wali, jangan ketulahan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan berkat kita kawal menjaga itu, keberkahan Allah turunkan. Insyaallah, insyaallah, wa insyaallah. Memang kita kada semaju orang, tapi bisa sebahagia orang. Memang kita kada sesugih orang, tapi bisa sesenang orang. Kita memang tidak punya harta, punya mata benda yang mewah, tapi hati kita seluas dunia dan isinya. Kenapa? Karena keberkahan ada dalam hidup dan kehidupan kita. Semoga Allah curahkan berkahnya kepada Indonesia. Semoga Allah curahkan berkahnya terutama kepada Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah membimbing kita semua menuju keberkahan dan keridhaan-Nya. Amin.